Retenir la larme ou la laisser couler? Telle est la question. Pleurer pour qui? Pourquoi? Laisser sortir les torrents de larmes, emprisonnés, endigués depuis l'origine, depuis le début de cette traversée du monde. Laisser couler la larme ou la retenir, la réincorporer, la refouler, la nier. Question à laquelle je ne puis répondre. Pleurer qui? Quand? Quel moment? Quel instant? Pleurer des gens que j'ai connus, pleurer des gens qui m'ont aimé, que je n'ai su protéger, que je n'ai su secourir. Pleurer d'avoir été absent, tout le temps absent, absent à mon histoire, absent à ton histoire, absent à mes tourments, absent à tes tourments. Pleurer d'avoir manqué d'à-propos, manqué d'initiative. Une larme est suffisant. Souvent, cela me prend, me saisit. Des fois, je ne sais pourquoi je suis sous l'effet de cette émotion. Mais les larmes attendues ne viennent pas. L'eau de mon corps est retenue dans mon corps. Je ne puis goûter à mes larmes, à leur salinité. Je la connais, cette salinité, ce goût si particulier. Mais c'est tellement rare, ces larmes précieuses, uniques. Quand elles viennent au singulier. Il n'y a point de rivière de larmes, il n'y a point de torrent de larmes, il n'y a point de cet écoulement qui ravinerait mes joues, qui ravinerait mon corps, qui laisserait sa marque, qui tracerait son chemin. Le cours des larmes sur mon corps, sur mon visage, sur ma mémoire, sur... Laissez venir à moi
les malheureux, comme dirait l'autre, laisser couler mes larmes, comme dirait un autre. Quel monde, quel monde, toujours la question, toujours l'interpellation, toujours le regret d'être ce que je suis, de n'être pas plus que je ne suis, le regret d'être enfermé dans cette histoire qui est devenue la mienne, mais que je ne puis m'approprier. Ce n'est pas mon histoire, ce n'est pas ma destinée. Ce n'est pas moi là, c'est un autre. Retenir mes larmes ou les laisser couler. Les laisser s'écouler, s'épanouir, s'exprimer. En hommage à une personne qui souffre en silence, en hommage à ma souffrance, tout en discrétion, tout en retenue, tout en balbutiement, te rendre hommage en cet instant, toi l'être enfermé, le corps affaibli, sans espoir d'être secouru. Point d'allié, point de soutien. La faim te déchire, le monde t'anéantit. Tu es une nécessité, tu es une nécessiteux, tu es une nécessiteuse. Tu manques. Pas de palliatif, pas de moyens. Je mange la terre, je me nourris de poussière. Je deviens minéral, je deviens inorganique. Une larme est si peu de choses, et pourtant elle marque, elle singularise un instant. Une larme pour ceux qui ont du mal à pleurer, pour ceux qui se retiennent depuis toujours. Cette retenue est si mystérieuse et inexplicable. Pourquoi certains ont-ils des facilités à donner naissance
à ce jaillissement liquide et d'autres sont dans la sécheresse la plus absolue. Faut-il y voir l'expression de quelque chose d'intérieur, d'une vérité? Faut-il croire que mon cœur est sec, mon cœur est asséché, que mon corps est avare de ses émotions, de son épanchement? Faut-il croire que je sois devenu insensible, que rien ne puisse m'atteindre, que j'ai une capacité de résilience telle que rien ne peut briser mes défenses? Une larme, une preuve vivante, tangible de cette promesse non tenue, cette promesse laissée vacante. Je t'ai promis mon corps, mon esprit, ma vie, et je me suis défilé à toutes ces promesses. Je ne t'ai ni sauvé, je ne me suis pas sauvé, je ne nous ai pas sauvés. Une larme invisible, une larme transparente, une larme juste qui point, mais qui nous s'épanouit, point, une larme timide, une larme qui ne sait pas comment prendre son élan pour couvrir le monde des fausses apparences, pour le noyer tout cela, effacer cette horrible vision, une eau bienfaisante, une eau mortifiante, une eau qui purifie, une eau qui transforme, une eau qui sublime cet être si cet être à la laideur affichée, la laideur intérieure qui sort. Sa laideur intérieure est toute comment dire, exposée, que les larmes viennent au secours de cet être mal fagoté, des larmes pour effacer le monde des incongruités,
Un monde va naître d'une horizontalité liquide, de ce plan miroitant de cet océan de larmes salées à point, cet océan qui abreuve tous les déserts de la mémoire, tous les déserts de la sensibilité, cet océan qui rend vie aux âmes mortes, ou qui rallume les esprits éteints. Une larme comme ultime présent, comme ultime lien, comme ultime prière à l'être jamais perdu, à jamais, à jamais. À jamais.